بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Тахана вай АллахӀ пурбанца дӀадолор долуш долу жайна шайх Мухьаммад Насирддин Албани жайна ду, рахьимахуллаху таӀала, АллахӀа къинхетам бойла цунах. ХӀокху жайна цӀе хӀу ю, Сахьихьул Джамиъ ас-СагӀир олуш жайна ду хӀара. ХӀокху чохь цо вовшахтоьхна пайхамарера хьадисаш, пайхамаран суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Вай дуьйшур долуш долу хьадисаш оцу жайна чуьра хьакъастийна, цхьа билгалдина хьадисаш ду-кх вай, АллахӀ пурбанца деша долийр долуш. АллахӀига доьху вай, АллахӀ вайна тавфикъ далара, АллахӀ вайна беркат далара. ХӀокху хьадисаш тӀехь, хӀокху болх тӀехь, хӀара дешначул тӀаьхьа цуьнца Ӏамал яра АллахӀа вайна атта дара доьху вай. Цул тӀаьхьа вайна ма-хаъара, вай дин, хӀара ислам дин шина хӀуманна тӀехь лаьтташ ду: Къуръан, сунна. Къуръан ду вай, суннат ду вай. Цундела и шиъ дӀасакъаста йиш йолуш дац. Ца хилча ца долуш ду иза суннат, Къуръана билгалдеш, Къуръана хьадоссича, доссийна ду вайна АллахӀу субхьанаху ва таӀала. И Къуръан ма-доссадарра АллахӀа и суннат а доссийна. АллахӀа шен сийлахь долу Къуръан чохь боху, субхьанаху ва таӀала: «وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون». Баккъала ша доссийна боху, я Мухьаммад, хьуна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зикр. И зикр Ӏеламнаха, тафсир Ӏеламнаха хӀун аьлла, иза суннат ду аьлла, иза суннат ду хьуна иза. Ша суннат доссийна хьуна, хӀунда доссийна? «لتبين للناس ما نزل إليهم», ша доссийна долуш долу Къуръан ахьа нахана билгалдан. Къуръана хьадоссича даийтина ду вайна суннат. Кхечу аятехь боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала: «اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء». Шу тӀаьхьадазалаш, аша хьаэцалаш ас доссийна долуш долу хӀума, боху АллахӀа. АллахӀа доссийна долуш долу хӀума хӀун ду? Къуръан ду, суннат а ду. И шиъ а хьаэца дезаш ду вай, шеко йоцуш. Кхечу аятехь боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала: «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Пайхамарс, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шегара, шен лаамца дина цхьа а къамел ма дац хьуна, боху АллахӀа, хьан цӀанвеш ву пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен лаамца цхьа къамел дина ма дац цо. «إن هو إلا وحي يوحى», боху АллахӀа, ша дина долуш долу вахью ма ду цо дӀакхачийнарг нахана. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга хьан мел кхачийна долуш долу болх дина, дина белхаш, иза АллахӀа дина долуш долу вахью ду. Иштта хьадисехь пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «ألا إني أوتيت القرآن ومثله معه». Баккъала АллахӀа делларх шена Къуръан, оцу Къуръанах тера а долуш кхин цхьа хӀума а деллара шена боху. И хӀун дара? Суннат ду-кх иза. Суннат ду и, цу хьадис чаккхенгахь боху пайхамарс. «وإنما حرم رسول الله», баккъала ша Делан Элчано хьарам дина долуш долу хӀума, «كما حرم الله», АллахӀа хьарам динчу санна ду хьуна иза. Пайхамарс хьарам дина долуш долу хӀума, пайхамаро дихкина долуш долу хӀума, АллахӀа дихкина долуш долу хӀума санна ду хьуна, цхьатера ду хьуна иза бохург ду-кх иза. Хьасан ибн Ӏатийяс боху, рахьимахуллаху таӀала, АллахӀ къинхетам бойла цунах: «كان جبريل ينزل على النبي صلى الله عليه وسلم بالسنة كما ينزل عليه بالقرآن». И Джибрила, Ӏалайхиссалам, и сийлахь долуш долу, и доккха долуш долу, и малик Джибрила пайхамарна тӀедуссуш дара хьуна иза суннатца, суннат Ӏамадеш цунна, суннат довзуьйтуш цунна. «كما ينزل عليه بالقرآن», Къуръан дахьаш тӀе ма дара. Къуръан дахьаш и цунна тӀе ма доссара АллахӀан гергара, иштта суннат дахьаш, суннат довзуьйтуш, суннат Ӏамадеш пайхамарна тӀедогӀуш дара хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Иштта АллахӀ субхьанаху ва таӀала кхечу аятехь боху: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Элчано шуна деана долуш долу хӀума хьаэцалаш, иштта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, нахью динарг, дихкинарг ма де аьлларг Ӏад а диталаш. Пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь: «تركت فيكم شيئين لن تضلوا بعدهما كتاب الله وسنتي». Ша шуна юкъахь дитинарг боху пайхамарс. Ша ши хӀума дуьту шуна юкъахь. Эцу шина хӀуманах тасалахь, и ши хӀума аша хьаэцалахь, цкъа а тилалур дац цкъа шу. И хӀу дара, и ши хӀума хӀу дара, كتاب الله وسنتي. АллахӀан китаб ду иза, яъни Къуръан ду иза, суннат ду, шен суннат ду ша шуна юкъахь дуьтуш. Имам Маликс боху, رحمه الله تعالى, АллахӀ къинхетам бойла цунах: السنة سفينة نوح، من ركبها نجا، ومن تخلف عنها غرق. И суннат, и пайхамаран суннат, صلى الله عليه وسلم, سفينة نوح. Нухь пайхамаран хилла долуш долу хӀорд, хӀордкема санна ду аьлла-кх цо иза. من ركبها نجا. Эцу хӀордана, эцу хӀордкеман чу хиънарг, вайна ма хаъара, Нухь пайхамаран заман чохь цу чу ваьлла кӀелхьара волуш хилла-кх, иштта и суннат тардина цо, и суннат иштта ду аьлла цо. И суннат ахь хьаэцахь, тӀаьхьавазахь, цу дийнахь кӀелхьара ма ваьллиг, Нухь пайхамаран заман чохь кӀелхьара ваьллиг санна кӀелхьара вер ву хьо. ومن تخلف عنها, и суннатах юхаваьллиг, букъ тоьхнарг, غرق. Иза хӀаллакьхир ву иза, дакъаза вер ву иза, цу дийнахь Нухь пайхамаран заман чохь, эцу хӀордкеман чу а ца хиъна дакъаза ваьллиг санна. والله تعالى أعلم.